Je tu ďalší diel série Nemecký s Jetim, som v kapitole Základy 2. Deti. Die Kinder. Ženy. Die Frauen. Die Frauen. Muži. Die Männer. Wir sind Männer. My sme muži. My sme deti. Wir sind Kinder. Die Männer. Muži. Wir sind Männer. My sme muži. My sme ženy. Wir sind die Frauen. Die Kinder. Deti. Die Kinder sind gut. Deti sú dobré. Die Frauen. Ženy. Ostatné mená sa píšu veľkým písmenom. A posledné. Ženy sú dobré. Die Frauen sind gut. Perfektne.